Ahabw'eshaaha, omugyenyi omukuru, enju y'ekanisa. Omu nkiriza zoona. Ba MPs abari aha, aba Kazo na Kiruhura n'abandi abaatwegaitaho, LC5s omu disiturikiti zoona, RDCs abari aha, Councils za disiturikiti zoona eziri ez'aha eza Uganda, LC3s aba movement n'aba Local Government, ba Generals b'amahe abari aha na Army Officers na Security Organs, abaami n'abakyara, abariisa n'abahingi, Abanya-Uganda mwena, shera eizooba twaruhuuka. Eky'okubanza nintwara omugisha ogu kwakiira omugyenyi waitu omukuru omuri Kiruhura disiturikiti, General MK ninga omukumanya nka Muhoozi Kainerugaba kwiha obu turi aha nitwinganisa emyaka. Tukazaarwa obwire bumwe, tukaba tushemereire kukurira aha Rwakitura, kwonka ahabw'obwire bubi yaakurira Tanzania nyowe naakurira aha. Ku yaarugayo yaaza omu ishomero naanye naaza omu rindi. Ku twaruga omu ishomero yaaza omu tenti Bararege nyowe naaza omu Raifu Kiruhura. Yaayeyongyerayo yaaza Garamba, nyowe naayeyongyerayo naaza Kampala kucakara. Obugaro bw'okucakara bantu mwe! Kwiha obwo titukamureebaga. Eri n'eizooba twaba tumutegyereize ngu nituza kumureeba, kwonka Garamba yaagumizamu. Ahabw'okuba akakwata Baibuli yaarahira omu maisho g'abantu. Naija kubakuuma n'ebintu byanyu. Mbwenu eri izooba akuumire abantu n'ebintu byabo. Abanyayuganda mwena abaija aha, mwaija omu biti bingi, titwine oku twakubaasa kubeebaza. Abaganda nangwa bagiramu ak'ensito k'okutsimba amaju omanya ngu yaakwebaza. Kwonka nyowe obu naakugira ngu tumwebare, tinkumanya ku kyankimara. Guruupu eziri aha ezi baayanjura ni nyingi. Hariho tiimu ceyamaani. Mwimukye muhuumireho abantu. Mwimukye muhuumireho abantu. Chairman wa ruling party niwe agamba, mutatiina. Aha hariho tiimu ya Muhoozi Army. Hariho tiimu Kibuuka. Hariho tiimu Revolutionary Guards. Egyo ekatandika 2019 obu baajweka enyota ya Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba ekamushendekyereza aha Peeping Ceremony. Mbuya n'okuhitsya eri izooba etaaha neegyenda nawe. Hariho groups nyingi, hariho ei barikweta General Muhoozi Brigade, hariho groups ezaija aha ezirikuruga Rukungiri, ezirikuruga Kasese, Fort Portal, twaba tutakubaasa kuzihandiika ngu twazimarayo. Kwonka nitubashaba ku turaarugye aha twehandiikise Tukore guruupu emwe ei barikweta Central Executive Committee. Guruupusi ezindi zirekye kuguma nizigwa omu maingi zikabura kumanywa. Mukakora emirimo mirungi kwonka tukabura kumanywa. Abatebeekaniise eki aba disiturikiti, disiturikiti ya Kiruhura na Kazo abakozire eki. Itwe aba Kampala nitwija tubashweka kwonka aba nibo bantu baaha nibo baatandikire ekintu eki. Niinyenda kubeebaza, niinyenda kwebaza General MK obu yaija Rugogo akagira ngu naija kuhagira eby'emizaano, eby'emipiira na entertainment. Emipiira nimugireeba eriyo nezaanwa, entertainment nogireeba eriyo negambwa. Aha hariho ab'entogoro, hariho abakwevuga enseenene, hariho abakwevuga abakuteera entogoro, hariho abakwevuga eby'ente n'ebindi. Mbwenu Ow'ekitiinisa Omugyenyi Mukuru. Eri izooba ryaba eizooba rikuru munonga munonga omu history ya Kiruhura. Kushanga ngu General Muhoozi Kainerugaba niryo izooba ri yapulaningire kwija aha kwonka hariho ebi bakweta national duty ninga okukorera eihanga otesaasiire. Orubengo oru mwayekoreize ishe mbwenu nawe narumubangiraho. Mwebare omuntu kazaara akaganyirwamu. Mwebare kukunda Purezidenti Museveni na nrm, mwebare kuhagira. Mbwenu nyowe tindikubaasa kugira ahu naakoma ahabw'okuba amashemererwa ni maingi. Mwebare kuzumuura kumanya ngu Purezidenti Museveni kwiha 66 takashutamaga kuhitsya eri izooba mukahurira ngu General MK ariyo naija, omwana wa General Museveni mukaija omu bwingi. Mwebare! Mwakyongyeza muranga abaakireeba nabo ab'aheeru oku. Abataaha n'amuhari mbwenu nabo kyabafeera eri izooba. Ndiyo nimpendera ahabw'eshaaha za protocol, nanyenda ku recognizinga ba generals abari aha ninga abaserukare bakuru. Mutashabye omuri Rwanga kandi mukanyiha aha speed. Omuntu nyowe owukumanyamu boona nimbamanya kwonka hariho history. Ya kano bariija owaire omugyenyi waitu mukuru MK Kireka road block bamukwatsire na ishe. Nanyenda ngu oimukye bakureebe omurimo ogu wakozire iwe na bagyenzi baawe oije omu maisho. Ogwo omushaija mumuteerere omu ngaro. Mwojo ogu ou tukusereburetinga erizooba akaba atariho. N'ogu na bagyenzi be na ba Kashaka Francis n'abandi abu naareeba aha ba Mwesigye na ba Guripu n'abandi. Ntareeta muhari nkabura kugamba abandi bakanyanga. Kwonka mbwenu eri izooba ba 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 Kachaina baabaho, ba entertainers abandi abataayeshongora nibaza kweshongora. Hariho fireworks ezi mutakareebaga kwiha nimubaho. Hariho ebyo byona byona ebyokurya n'ebyokunywa biri aha. Abarokore. Hariho n'obuntu obukye oburikutwazibwa mpora bwa buriijo obu barikweta kombucha. Abashaija oku nindeeba bariyo nibagamba entobo. N'ebyo bikye, aha tiimu chairman, Omwami Toyota nanyenda ngu oimukye. Mumuteerere omu ngaro. Ogu niwe ateera eisasi ry'okubanza akariteera Rugogo. Mwebare munonga, mwebare munonga. Akateera eisasi ry'okubanza Rugogo naitwe twatemberaho. Kwonka itwe naitwe tukaba twarutaire mbuya obu twamushendekyeza kuza kujwara Lieutenant General. Mbwenu mwebare, murekye tukwatanise groups zoona nitubakiira. Abakweziringa twabatsiga. Groups zoona obe eya Rushere, obe eya Ibanda, obe. N'ebindi ebikweyongyera entertainment n'ebindi ebi nibiruga omu bantu aba. Tiharimu sente za gavumenti. Tiharimu mukono gwa gavumenti. Abantu bakiruhurira akashutama n'akaju. Twine Chairman waitu ow'ekitiinisa His Excellency Colonel Fred Mwesigye n'aba MPs baitu ba disiturikiti ezi zombi. Mwimukye n'abeshengyereza namwe mwaba muri abakama. Babanteerere omu ngaro. Ba chairman wawe wabeebwa.